Gusto ko maghingaw pa ito na akong anak. Pero diri man niya nasugot ito na akong karuyag. Mag-aano ako? Joyce. Mag-aano? Maluoy gid kamuha akon. Amo na gud lay dito na akong ginlalauban nga makakakwarta ako. Bayad agad kamo itong plete. Hapit na ito niyo. Hapit na tuig. Sorry. Hapit na. Bayad agad kamo itong plete. Hapit na tuig ito niyo baraydan hini nga balay konsor. Madam, Ay, pasensya pastilan. na. Maharam ka man nga na disgrasya, Celso. Dako na hamon gin gasto iya. Pasag nila, makakwarta nga ni kami. Babaydan gad. Hagi ikaw konsor. Permi ka la paasa. Babaydan kon makakwarta. Herayo na ganito mahita po. Kay kitaan iton kabutang ni Celso. Hasta nga na yan na. Diri pa, nakikawa ito niya. Lawas. Ay. Ambot ka ng computer ito. Kulang yung S. Diri pa, nakikawa ito. Hasta nga na yan. Kitaan iton kabutang ni Celso. Kitaan iton kabutang ni Celso. Hasta nga na yan Diri pa nakikawa iton lawas agi iton kanisgrasya. Diri na gud ako naglalaom nga makakapabuhi pa ito nga imo ba? Madam, masweldo naman ako, kanda agaron. Pagsweldo ko, babaydan na lang. Hen kahambugan mo na la konsor. Pero para agi! Nala konsor. Bugan mo nala konsor. Pira man la ito nga imo sweldo ay imo agaron. Sakto man la ito niyo pagkaon. Bangin nga ni kinukulang pa ini. Salit ko na ko ha iyo. Lakat na la kamo din Pagbiling na la kamo ibang ako okyan. Madam, ayaw ka. Sige na gad, madam. Angan-angan gad laanay. Maluoy ka, amon madam. Kamo iton maluhi akon konsor. Pakabuhi ko ini. Sige. Masugot na lang kung makwit si iton nga tanan niyo kabaraydan. Basta pangiwas ka mo buwas na yun. Madam. Makain man kita konsor, ha? Ay, Celso, di na ako maaram kung makakain kita. Maupay na ini nga mga lakat kita din kung tat mabayad kita naton moroso nga hapit tuig na nga barayda din nga balay. Ingat, makain man kita. Amot at pakianang nga naninipid ka naman ito na at mga gamit. Dire ko maaram, Celso. Basta yan na mismo, malusad kita hininga balay. Paharawray kita ba? Baraydan kan, madam. Bubati ka ba ng iya, siring? Nay? May mga karton man ha. Nay, ginpanhipos mo na ato mga gamit kay ano? Gimpapaiwas na kita ni Madam ora mismo. Ano? Pero makain man kita, ha, Nay, Tay. Hay man kita makad. Ay, ambot, anak. Dire ko ba aram? Basta yan nga adlaw mahalakat kita din, hininga balay. Para waray kita hunahunaon nga baraydan. Ano? Pero Nay, hay man kita makad to. Tira ko maaram, Lida. Basta amo itong sering ni Badang. ni Badang. Ako maaram, Lida. Basta amo tira ko. Nay, hay man kita makad. Pero Nay, hay man kita makad to. Ambot. Ambot, anak. Tira ko maaram. Basta yan nga adlaw mahalakat kita din hihining nga balay. Para waray kita hunahunaon nga makadto. Again! Sayop nagkuhan ngayon ako. Adi ngayon na ubos. Share. Para waray kat
Yan nga adlaw mahalakat kita dinhi hini nga balay. Yan nga basta yan nga adlaw mahalakat kita dinhi hini nga balay. Ay, balay. Para wari kita hunahunang nga baraydan. Basta yan nga adlaw. Ambutan akdira ko maharam. Basta yan nga adlaw mahalakat kita dinhi hini nga balay. Para wari kita hunahunaon nga baraydan, anak. Ano? At pero, Nay, mag-ano man ako dito. Oh, hay, lagi Dire. Ginka, iya, waray ako yakon-yakan. Iya, ginka, uy. Tahud. Kuma, basta para waray abot. Pero, Nay, hay, man kita Pero, Nay, hay, man kita Abot. Ambutan akdira ko maharam. Basta yan nga adlaw. Pero, Nay, hay, man kita Pero, Nay, hay, man kita Pero, Nay, hay, man kita Maaram lida, basta amoy kan siring ni Badam para sugad. Waray kita baydan bisan 5, han aton moroso dinhi. Ano? Kadto kan agaron san siya. Bakadto. Magano man ako dito, Nay? Magpapasabot naging palayas na kita din aton ginuukyan? Ikaw laanay itong paglaba dito. Kay maninipig ako ito na aton mga gamit. Sige na. Sige na lakat na anak. Para diri maghinulat hi agaron. Ano? Waray mag-istorya, Hilita. Ha? Lida ito, Lida. Oh, sige. Lida. Lida ito ha. Oh, sige, Lida. Oo. Sige na, sorry. Ikaw. Ano? Waray man mag-istorya, Hilida akong kakulop konsur. Nga nangiwas ka mo niyo ginuok yan. Nakayain man ka mo yan, Ada, dito lanay kami ha. May barangay outpost sumirong. Nahangyo ang kumanhi chairman nga dito lanay kami. Sumugot man. Ada, duhalaliwat kasi mana ang gintalaan haamon. Ay, maarang ka man agaron san siya gaging gagamit duwat ito mga tanod. Ay, sus. Waray man ka mo mag-istorya ako nga sugad to niyo kabutang. Hala ka di pagkapilugod anay, konsor. Tatawagan ko yung Fredo. Di na kaanay, ha? Akain ba na akong cellphone na ibutang? Uy. Kaluoy man ito na akong pamilya. Di kang madisgrasya, Selsungan. Waray na ini makagpakabuhi. Duro-duro na ko dito namon pagkuri. Kung waray pa ako makasunod din ni kanda agaron san siya. Ambot na gudla ko dahain kami paralitin pagkaon. Ay, Diyos ko, saan ba kami matataluas ito na amon kapuprihan? Ito na amon pagkuri. Makapoy na go dito na amon kaputang. O ano man, huwag ka naman magkape. Agaron, nagkakape pa ako, diri pa kuman. Kahuman mo pagkape, sunod na ako. May nakita kakatuon.
salamat. Natanggal nagad man ang mga mansan tiles din nga sa loob. Uy, malimpyo na itong bukos ka pala. Lida! Lida! Malimpyo na, Nay. May nabibilin man dito usang nga pahamot sa CR. Ginabrihan ko. Mahamot na dito ba niya? Ay, maupay. Ay, malimpyo na god iton kabugusan. Hini nga palay. Hino daw la iton mabalhin din ano. Ay, ambo, direk maaram. Away, anay. Imo ito ngayon, maupay, malimpyo na. Pagkatapos ikat masarewa na ako nga. Hino daw la iton mabalhin, imo ito dya. Nakuan ko la ito niya. Away, anay. Ito nga, Direk maaram. hino daw la iton mabalhin din. Ayaw ito ra, balay lang. Kabugusan nga balay. Kabugusan. Hini nga palay. Tikhain ka na rap. Hino daw la, dugtong inala. Piyo na god. Piyo hino daw la iton mabalhin. Piyo na god iton kabugusan. Hini nga palay. Hinudula ito mabalin din ni ano? Ay, ampot. Dere ako maaram anak. Bastan tugon ni Agaron Sancha nga limpyuhan hin maupay ini nga balay. Pero dula itong pliti din eh. Ay, saring man haako ni Agaron nga 8,000 la adto. Waray niya increase eh. Kay sobra na pulo na adto katuig nga nagpliniti din eh. Nganya na. Nakakuha naman hin unit ta usa nga subdivision at adto na hira. Ay, kaswerte man itong maukoy din eh. Maupay nga balay ano, Nay? Ay, oo anak. Salit ikaw, Lida, pag-ambisyon ikaw. Pagpilihin lalaki nga makakahataga imon maupay nga kinabuhi. Okay, Iton akos kataganhin maupay nga kinabuhi. Ay, nanay. Kung kapalaran ta iton maging usa nga pobre, wala kita mahihimo. Salit, paghimoy kapalaran nga magiging maupay ton imo kabutang. Pilihin lalaki nga maghihinga upay ton imo pag-ukoy. Yan buligi kami nga imo pamilya. Agaron. Wow, yung kalimpyo naman hini nga balay. Nga imo pamilya. Wow, kalimpyo naman hindi ka balay. Agaron. Uy, itong salog. Waray na ang mga mantsangan. Uy, itong bungbungin kang malimpyo na. Gentrapuhan ko iton maupay agaron. O, waray ko lakuskusan maupay para diri matanggal iton pintar. Ako maupay, tana, sakto. May dahi Frido na kontak nga truck para maghakot ito niyo mga gamit. Ha? Maghakot iton amon mga gamit? Oo, kamo na konsor iton mauko para hini nga balay. Ano? Pero ate Sansya, diri akos ni nanay itong pagbayad it plate hini nga balay. Diri nga nila ito nagpapakabuya. Hiya nga, agi, sorry. Hiya. Balay. Diri nga nila ito pagbayad it plate hini nga balay. Hiya nga nila ito nagpapakabuhi amon. Maaram kagud nga paglabada nila ito iyaging bubuhi amon. Maaram ako hitulida. Nagsabot kami nga ni Frido. Kumubulig ha iyo nga may nga naglalabada hikonsor din ha balay. Kamo na iton maukoy din hi. Waray 5 nga iyo pagbabaydan din hi. Bisan 5. Ay, salamat. Itapan iya kay diri din he. Waray. Ha? Oo, Amo diri na. din he. Diri amo. Kay waray ka makaya kanin bisan. Oo. Hay. Maaramak ni da. Ayaw pagsar nga din kumubulig ha iya. Diri din ka nga naglalaba. Kaplitihan la. Amo na ka. Kamo na iton maukoy din hi. Waray 5 nga iyo pagbabaydan din hi. Iyo nga may nga. Nagsabot kami nga ni Frido. Buhi amon. Maaram ako Kagud nga paglabada nila ito iyaging bubuhi amon. Maaram ako, Lida. Nagsabot kami ni Fredo.
Kumubulig ha iyo nga maihan na nga naglalabad ha amo ni Konsor. Kamu iton maokoy dinhi. Waray bisan singkang iyo pagbabaydan. Ay, salamat. Salamat, Agaron Sancha. Ikaw gunit hulog ang langit haamon. Tinuod ito, Ate Sancha. Hangiyo ko la ha. Kamu na lang iton paglimpyo. Bahala paglimpyo iton mga bungsaran din iton diri. Maara maglimpyo mga bisi ka na pliti. Ha? Dito mga bungsaran. Figuria. Kamu na lang ito bahala paglipitan mga nanplipliti din hinga bisi. Bahala bungsaran din. Basta kung kasi sa Figuria ko. Hangiyo ko la ha. Sige na. Ito, Ate Sancha. Hangiyo ko la ha. Kamu nalaliwat iton bahala paglimpyo iton ng pliti nga bisi. Ha? Wala na pa no. Nanplipliti. Nanplipliti. Nanplipliti din yung bisi. Kahal. Hangiyo ko la. Gunit tinuod ito, Ate Sancha. Hangiyo ko la ha. Kamu nalalawat iton bahala paglimpyo ito ng plipliti din nga bisi. Waray na panahon paglimpyo iton buong Ay, saran. oo. Oo, Agaron Sancha. Bubuhaton namon ito. Kami iton bahala. Ay, maupay nga Agaron Sancha. Oy, yung katimprano manhin ura-ura. Pagka pinugudaan ni Ay, Konso. oo, magkakape ako. Agaron, kaya nung ikaw man iton nag-aariga mo din ha kusina. Hagi ikaw, Konsor. Sakto na rito nga pagtinawag ka ako nin agaron. Sancha nagala total, magkaedad man la kita. Ano ba nga agaron? Hagi, maalang man Agaron. Ay, sos ha. Basta Sancha ito nagtawag ka akong Konsor. Sancha la. Ikabutan naman na ito na ako nag-aaron. Sige, Sancha. Hagi, makaaralang man. Anay daw. Ikaw man ito nangungusina, Sancha. Hagi, kay Hilida nagsarit kagabi. Diri Hilinda. Aw, Hilinda. Iba Hilida nga ni Linda. Oo, anak mo, Hilida. Ah, okay. Waray man ako ibang nahuna-hunaan, Linda nala. Ah. Iba niyang kabulig-liwat. Sancha. Hagi, kay Nangungusina, Sancha. Hagi, Hilinda nagsarit kagabi. Kinahanglan ko madto Manila kay niya ko no anak nagtatrabaho dito. Pagka nakaasawa man kunin Amerikano, gimpakadto. Diri sayo pa ni kinahanglan ko madto Manila kay iya anak nga natrabaho dito nakaasawa manin Amerikano. Nagtatrabaho diri nagtatuan. No anak. Pagka nakaasawa man kunin Amerikano, nagtatrabaho dito. Panim kinahang Pagka kay niya ko no anak nagtatrabaho dito. Diri amo urat. Nagsarit kagabi. Gi, Hilinda nagsarit kagabi. Kinahanglan kumadto sa Manila kay iya anak nga nagtatrabaho dito, nakaasawa man hin Amerikano. Ginpakadto. Ay, siguro ko di rin na tumabalik nga niya amon kay baga may da naman niya dolyar. ha aba daw. Masasagi po ka daw hito. Amo nga ni. Kung baga may kilala ka, papag-aplaya daw lugo din ni Konsor. Kung may himot, pinakamadali nga panahon. Ako nala, ako skuman. Ay, ayaw na ikaw, Konsor. Damo na permito ni mo labangan. Dili mo na iton akus. Aw, hilida nala. Kung okay la imo Sancha, bisan peragad la iton sidlo. Total, umundang man pagtrabaho at tindahan. Hilida nala, akon anak. Oh, sige. Maaram naman na dahil Lida magtrabaho. Ay, oo. Maaram ito nga akon anak iton mga trabaho una balay. Maaram-araman ito hiya, Sancha. Led. Awal po nga. Dira ko na yo. Sige. Diri ako, Nay. Mag-a-apply ako ibang nga tindahan. Hagi ikaw nga bata ka. Maupay didto ka na Sancha kontra ito nga imo pagtinindira.
Dako ba yaton aton utang nga kaburot o naira? Kaya presentar mo man ako, ira, Nay. Makaarawod. Labi na itong ira anak nga lalaki. Okay man kung diri ito ulitaw. Amo nga ni nga presentar ta ikaw. Bagin pagkadla maruyag kay mo ito'y Dexter. Ay, mahusay ka gud anak. Malay naton. Mainla pa imo. Ano? Hagi. Nay! Hagi. Joke la, char lang itong akong ginyakan, pero malay naton. Maruyag gud man na imo. Ay, tsamba kita nida. Nay? Ay, salamat. Human naghihapon ako pagbulias. Igda-dryer ko na ini. Nay, Oh, Lida. 10 minutes na nga marinate ang para beef steak. Ay, prito halaanay. Kaya mo ito't gusto ni Dexter itong gimpre-prito ngan kahuman. Igisa itong lason nangan sibuyas. Gimprito nga mantikahan, bip. Ngan ibutang an, bip, ha? An imo, bip, nga igbutang nga an ginmarinate nga sabaw ba, ibutang didto. Butangin pamintangan labuyo para magharang-harang kaya mo ito't gusto ni Dexter. Wow! Up. Karasa ito nga ako na ba yan? Beef stick pa ito natin, Sora. Manalida? Linda. Linda. To, mapapausak nga diri man ngayon ni Linda. Oo, Linda. Beef stick pa ito Mana natin, Linda. Sora. Karasa ito nga ako na ba yan? Beef stick pa natin, Sora. Manalinda? Ay, doy Dexter, waray na hilinda. Aadto na Manila. Ay, oo ngay, anhilida akon anak. Hiyeton liwan ni imo Manalinda. Wow! Ikaw itong liwan ka naman, Manalinda. Ikaw si matay mo anak mana konsor. Tinuod ito doy Dexter. Mahusay ton akon anak. Ngan, waray ito uyab. Nay, Dexter, anak, Ay. sorry. Jim, Kung kauyab ka, oo. Ay, ito uyab. Nay. Tinuod man liwat, Manalinda. Lida. Lida, Tinuod liwat. man lat Lida, oo. Lida. Uyab. Nay. Tinuod man liwat, Lida. Mahusay ka. Dexter, siring mo magduduhol ka lahan ako mga lalaki. Raot at batasan, Joyce. Ka na. Mahusay ka. Silosa ka, ng taloy. Mahusay ka. Dexter, siring mo magduduhol ka lahan ako mga lalaban na yung labandera. Adi na! Mana konsor. Alayin na lang din nga labahan ni Jinsel, ha? Waran nira ka bulig kasi. Ika dito, ika dito nga mga labahan. Yeah. Sige. Thank you. Ay, nga page. Ano yan? Uluyo. 5. Siya, walay page 5. Waray ka? Aray. Lah, hain na daw. Sinong salarin? Para hindi. Adi, nabalikan, Adi. Nabalikan. Sige, okay. Waray ka! Waray ka! Nga mga labahan. Ika dito nga mga labahan. Salamat, Mana. Lida, para sa akin beef stick, ha? Paborito ka ba ya ito? Ha? Oo. Ikaw, Aray! Ano ka ba? nakita ka nga ng mahusay. Ikulitin mo muna akong talinga, ha? Naingangalimot ka na may ka-girlfriend. Dag sa helos ang babae. Anak. Bumati ka. Mahusay ka daw. Siringan uyam ni Dexter. Gan, pagkita ko. Parurong nga ibo ito nga Dexter. Uy, pakisama ko ikaw ha. Ayaw ko pagmumudot. Pakistorya. Buutan ba ito Dexter? Malay naton. Okay, nanay. Kung ano ito, ganyang huna-huna. Paglaban na daw. Nga magluluto na ako kadi nga sura. Para sa anak, para maruyag ha ibo. Bulagan ito nga iya uyab nga napakahino. Ay, makapadayo na daw paglaba. Totoo ito na ako na daraga. Duruin ka Idurang ka makamakian. Totoo ito na. Totoo ito na ako na daraga.
mahusay ba yaton akon anak? May ginsupuan ko. Dexter, ako ito ni mo uyab, pero ito ni mo mga mata. Dito ni kabulig. Nakita nga lang, nagsisilos ka na liwat. Lida, salamat rin ngayon mong giluto nga beef stick, ha? Mas marasa ni mong kaluto kontrahan kan manalinda. Amo ba, Dexter? Salamat ha. May dapa didi. Buisit! Buisit! Hoy, babae! Pwede ba? Dito na way kuhap ko sila pag ginukoy. Alayon? Lida, ayaw. Kuhala ko din plato. Ngan tawagin man akong sor. Durungan kita pangaon. Ayaw na, Dexter. Niyan nala kami. Sige na. Marasa pagkaon kung durungan kita nga tanan. Kung anira mamangan pa, papadungan nung kamong pagkaon. Sigurado la. Di ba, Jinsel? Patrip ka man, Dexter. Kanina ka pa. Ging tutuyo mo nga mga lasa ko para ako muli. Shit ka! Shit ka! Hala, Dexter. Nasinan imo girlfriend. Pasag dito. Silusa man gun ora-ora. Sige na. Tawagan ni Mana Konsor para mangaon na kita. Ano nga nito ngayon mo karag igsering ha, konsor? Hagi kanina pa. Duro ang selos ang uyab ni Dexter kadlida. Ano? Kaya anong gimbuhatan ni mo anak dito hada ko nga balay? Hagi waray God, nagluto lahin marasa nga surahilida. Nga nakaobserbar ang babae nga siging kita, hi Dexter ha aton anak. Parang ka man nga mahusay ton imo anak. Dire maiwasan nga sumiplat. Ay, nangalas. Lumakat nga duro ang isog ang babae. Mangin hilida itong maging hinungdan ito na era pagbulag konsor. Oy, maupay kung maamo ito, Celso. Ano? Para hilida itong panguyaban ni Dexter. Hinkalurungit nga istorya. Ay, kaya naman, Celso. Musay man itong imo anak. Marang gud ako nga amo ito't kaluyahon iton anak ni Rasancha ng Predo. Iton kamakim mahusay ni Dexter. Salit, dire herayo. Makim mahusay ni Dexter. Salit dire herayo nga maruyag ito nga bata. Haaton anak. Konsor. Tsambagod kita, Celso, kung amo iton maasawa iton aton anak. Kay labot lang nga rikot yung ira pamilya. Kinalata pa. Gan, agaron namon ni Lida. Oy, sa balo rin na konsor. Wala ano ito na, saluday mo na huna. Hirayo kat may tabo. Diri maruruyag itong mga riko, ha mga pobre. Tigam nito. Oy, ano nga diri na itatabo? Utda pa iton akon mga tudlo, Celso. Kung diri ito'y Dexter mainlaba aton anak. Konsor. Ako iton maghihimon pa aki. Main laba Konsor. laba aton anak. Konsor. Ako iton maghihimoy paki para maruya ki Dexter kan Lida. Ngan sugad man iton aton anak maruyag liwat kan Dexter. Ako iton maghihimoy paki. Sumugot man madere iton aton anak. Konsor. Oy, hino ba ito ni mo ging kikinitaan di Dalida? Dere ka lugod naglilimpyo. Human na ako maglimpyo, Nay. Hmm. Nay, nga naruruyag ka itong aton agaron kan Dexter. Simba ko, Nay. Simba ko. Oh,
Totoo ka. Baga kago din nakakita yung panulay kung makapangudos ka akon atubangan. Diri gadnay. Bisan guti, diri ako naruruya ga iya. Oo, gwapo iya. Pero diri ko iya type. Usa pa, may dit uyab hi Jinky, di ba? Jinsel. Jinsel. Oh. Pero diri ko iya type. Ngan usa pa, may dit uyab hi Jinsel. Nag-away hila. Ang hila. Away ra. Ang hila ko no hila. Nag-away hila. Tuuya bi Jensel. Nag-away hira. Malabad man gud ni Dexter. Ay sos, bulag na hera. Sigurado ako. May da ito niya iba nga naruruyagan hi Dexter. Hinunay. Hino pa, kundi ikaw. Ano? Oo, anak. Nakikita ko. Yan naabat akong naruruyag hi Dexter hay mo. Salit, ayaw gud pakpakya sa hakon manguyab ito ay mo. Sagot gud dayon. Ngan ighatag iton kaangayan, ighatag iya para asawahong kadayon. Ano? Oo, anak. Nay! Oo. Mulay tot aton paglaom para kita matalwa sa kapobrihan. Paniguro nga asawahon kahito niya. Diri ako, Nay. Diri ako. Doy, nag-uusahan ka man na din, he, Dexter. Ikaw man ngayon man akong sor. May tuyo ka ba? Wala man yung mama maghatag yung kwarta para mo. Ay, derigad. Dumaop ako kay pag-abat ko. Problemado ka. Ako problemado. Wala man mana, okay lang ako. Aw, ano man, okay na ba ka mo ni Jensel? Ha? Ay sus, man itong nga babae kung makarte. Bago din to hay. Pastor lang niya. Kung nadiriya ako, di naliwat ako. Pero man lang ito na pagliwan na iya. Pagliwan? Kuan, di ba sering mo mahusay ito na ako, anak? Ay, wari ito uyab. Pangin naruruyag ka. Pag sering la akon, okay ka para akon. Okay ka. Pasar ka. Man akong sir, okay ka na? Ay, oo, doy. Okay la ko. Okay pa sa all right. Basta ikaw. Mana, di na maruroy giti yung mga nagkakon. Maram ko diyan nga playboy ako. Ano nga playboy? Diri ka man playboy, doy, Dexter. Madali ka lang mainlove ha mga babae. Labi na ha mag-usay. Sakto man la ito. Sayang daw ito imo kagwapo kon.
Diri kaliwat magin. Diri kaliwat makichicks. Ano man mana? Masugot ka nga o yabang ko'y Lida. Ay, oo lagi, Dexter. Boto ako haimo para kan Lida. Ah, bakit ako pa Korean? Nakatawa ka man mana ng boto. Botos. Pero ano, buto man. Oo, boto lagi. Nakwanda yung tanong. Mga boto. Haimo para kan... Mo karakter, ikuan na, i-playboy na kay negative is... Yabang ko'y... Sweet, ikuan Sugot ka nga na. o yabang ko'y Lida. Ano man mana? Oo. Masugot ka nga o Kaya yabang ko'y nakulang Lida. manin. Oo lagi, Dexter. Oo lagi, Dexter. Botos ako haimo para kan Lida. Bakit na pa Korean mana? Nadiri ba ako yung babae nga? Oy, Pakipot. Dere Dexter. Ako iton bahala, iton akon anak. Direk maupod nga to ormok. Pa, magina naman dito. Dexter, anak. Angkol mo ito niglulubong. Bugto ko. Pakilubong ka di ikaw. Hingan dira ko pa. Di nila ako. Ani ko ilulubong takon. Kay Nadiri, Ako nalalugot maglulubong. Kaya dito ako naglulubong ko nalalugod din eh. May poste ba din ako? sansya ka. Hingan di. Pare, magkakuan dahil ni mama. Agi, kay nauurok yung nanon niya. Diri ke. Hingan dira ko pa. Di nila ako. Hingan dira ko pa. Di nila ako. Ayaw na lang pagperita, ito Nadiri Fredo. Pasak din ito ni mo, ano. Ay, sus, ikaw, Sancha. Ging konsenter mo na liwat. Imbes nga magkakaurus sa itong pamilya. Kay Nadiri, mag-aano ka mo? Ay, hala. Dili ka man na maupod. Ada, ayaw naman ikaw pag dinaran imo mga barkada din na balay, ha? Makinig reklamo na kita hiton iyo pag-sound sita at mga amyaw. Dili nga ni, kung hinino nga babae ito ni mo dadun nga niya balay. Bakay waray kami. Pa, ano nga bisa nino nga babae takong gindadarangan ni? Jinsel man lang. Ayaw na lang pagbuwa, Dexter. Maarap ako nga, diri lang Jinsel ito ni mo ginpapakanig nga babae. May nakita CCTV. Nakita ko ha itong CCTV. Iba-iba nga babae. Pa, yung pa yung gin-review itong CCTV? Ay, kay alang. Payagod lang mga magdurungan itong pagburod, ha? Paya, ha? Ayaw ka baraka. Mautak ninyo yung anak. Maaramin naman agang. Ada, upaya la, ha? Upaya gud la, Dexter, nga diri ka magproblema, ha, ore. Ay, sakto na daw ka mo ito nga istorya. Sige na, Dexter. Kadtuan hay mo man na konsor. May nakutuyo nga importante. Oo, mama. Oo, ma. Bangin mo ito na kung katurog ito niyo paglakat. Igihatag na lang kan Lida ito na akong allowance. Bangin ka mo mga limot. Oo. Sige na. Kadtuan hay mo man na konsor. Pagdali. Sorry, boy. Ikaw ang gimbinlan, tapos tutugan mo kan Lida itong pagkaturog dito. Hagi Silso. Di man masabot san siya nga dira ako makaturog ito dito nga dako nga balay. Hilidala ito na akong papakaturogon dito ito nga balay. Pagtuhay ikaw dito konsor. Mintras wala ito ni ogaron ito dito nga balay. Gimpapauli nga ni Lida nga ni ikaw ito na adto. Nakilala itong ira anak. Bangin harawon ito na atong daragit ira ulitaw. Oy,
Ano man iton maraot ito, kung harawon iton aton anak ka. Basta he Dexter, laton maharaw. Mo kanyan lukot, tapos magpurod. Aw, hehe, tsamba kita. Nakatilawin matambok nga isda. Liri, nakatilaw, Nakakawil. nakakawil. Ayan. Nakatilaw. Tapos magpurod. Aw, hehe, tsamba kita. Nakakawilhin matambok nga isda hilida. Ha? Waray kabalhas-balhas, Rico dayo. Oy, sabado, lida. Kadto ay lida na ako nga balay. Opli dito ayaw pagpasagdi. Dere ako. Pasag diya dito. Dili ka makadto? Ha? Dere. Oops, anay. Mabuhat ako. Oo, hoy. Ah. Celso, makain ka man. Uy, humang ka naman Celso. Makain ka kayo naman. Kakatugoy lida. Huwag nang kuya na ako nga balay. Bangin madisgrasya dito at daraga. Ano? Mana konsor? Ani ka? Ayaw na ko mga igbabalato mo ako nito niyo mo anak. Hage, buisit, hininga akong bana, budlot, waray utok. Hiyaton makanhe kundere ako kumanhiya iyo. Ano ko mong pakigawin mana konsor kung nani ka? Bangin maluoy ka. Ay, dere, padayon itong planong pamati. Sugad inito naton buhaton. Pamati good Dexter. Naabat ako't kulpa. Maaram akong may planong hinanay ng Dexter. Hindi rin maupay. Pumatigod ako ni store ni Ate Sancha. Ngan nanay nga diri ako kimpapakaturugin nga da ako nga balay. Tungon nga nakilala ra kan Dexter. Mabubuhat din hindi rin maupay ako. Nga amo ton karuyag ni nanay may tapo. Para sugat. Magkaalan katumanan ito niya hinyak nga makaasawa kong Rico. Nga pareho kong Dexter. Pero pasayluwa ko. Diri mo ito masusunod. Diri ako mag-aasawan, diri ko igugmaon itong lalaki. Pero sa pa, maaram ako. Bisan usa nga ging karelasyon nga babae ni Dexter. Waray ni maging seryoso. Salit diri ko karoon nga pag-abot itong panahon. Maging kalbaryo ito na akong kinabuhi. Kaupo nito'ng kareg mo na eh. Diri ko ito karuyak. Mabay na nakaturog ni Lida. Kinakon ka na. Sugadan karuyag ni mo nanay. Waray gud ako magsayo pa na akong tahap. Sige. Daop pa, Dexter. Hahigdaan. Makakalasan ka. Aw. Aw, usal ka niyan. Iinit lang ngayon, nag-iinit. Waray gud ako Waray gud ako magsayo pa na akong tahap. Sige. Daop pa, Dexter. Higdaan. Makakalasan ka. Ay, Linda, mahusay ka. Namit akong mga tayo pang mga babae. Linda. Oh, Linda. Linda, pagmata. Pag-enjoy ka. Pag-enjoy na ako naging pupatay mo. Ay, kabaraka. Asawahan ko man ikaw sa gandang karoy ni mo nanay. Linda. Ay, ano pa? Ayawin sabok, ayaw ako pag-aro. Hoy! Imo ba na konsor ini Dexter? Ano konsor? Ikaw na nga. Nakatabo ng taklap? Nga nahigda?
Diri, Nagano ayaw ka pag na iyo nga duha. Ayaw pag Oh, Ano nay? ano? Ano Breakfast na nay? nag-switch ka. Kamu han iyo. Ano? Naunay ka mo han iyo Ay, nga plano. nanay. Diri, ayaw ko lang plan yan. Ano? Naunay ka mo han iyo mga... Nakatabo ng takla? Switch yun, switch yun. Nakatabo ng takla? Nahigda? Doy, Dexter. Ano nay? Naunay ka mon iyo nga duha plano? Lida? Lida? Igsusumat ko Dexter kanimo mama hiton imo ka bastusan. Oy, oy! Ano taon ka bastusan, ha? Hiimo na ni nagplano ni nga tanan para makaangbiti at amon karekuhan. Plano ini niyang katanan. Kintuon mo gud na yan imo mga karoy. Ay, asap mata dya kay negative. Ano eh? Kintuon mo gud na. Plano ini niyang katanan. Gintuon mo gud na yan imo mga karuyag. Huna mo nga magkakaadahin katumanan. Uri ka gud na maghunahuna nga duro ang pagtapod ni ate Sansya aton. Pero ano ni nga imo gibubuhat? Karuyag mo nga gamiton ton iya pamilya para mahawas sa kalaha kakaro... Kala kakaro. May ton, bus na karotin. Ibubuhat! Pero ano ni nga imo gibubuhat? Karuyag mo nga gamiton ton iya pamilya para mahawas kalaha kakurian? Igsusumat ki kunay. Kamo ni Dexter, ha iya mga kag-anak. Manakonsor, ano ini? Igsusumat daw kita itong imo na kandama mga papa. Mana, imo ba yan ini plano, ha? Lida, pag istorya ka mo ni imo manay, ha? Diri ko karoing ini nga, may abuti ito na akong kaganak, ha? Sigurado, masisinat akong mga kaganak, ngan pati ha iyo. Mawawarain ka mo trabaho ng posible, palayason ka mo din ito ni ginuokyan. Ayaw din he. Aw. Dito. Dito. Palayason ka mo. Kaganak, ngan pati ha iyo. Mawawarain ka mo trabaho ng posible, ngan pati ha iyo. Mawawarain ka mo trabaho. Ngan posible, palayason ka mo, ayo ginuokyan nga. Tatay tatag-iyahan, ngaging tatag-iyahan namon. Okay. Palayas ngang posible ngang mawarain ka mong trabaho. Yan posible. Palalayason ka mo, nga iyo ginuokan niya na, ngaging tatag-iyahan namon. Lida. Salam mo na eh. Tungod dito nga imo ambisyon nga makakawil akong Rico nga lalaki. Pisan man kung supa ka akong kaburuton. Anak. Maluoy ka aton. Pag-istoryahan tayo ni eh. Ano pa tatong pag-iistoryahan? Nga imo ko gitutubong. Diri anak kit imo pagtatara akon. Imo ko ginihimo nga puhunan para ito nga imo ambisyon. Anak Lida, pabate. Pasaylo ako, maluoy ka. Ayaw pag sumat, haaton ag-aron. Maluoy ka, hay mo tatay, nga nito ni mo duha nga bugto. Wari kita ukyan. Papalayason kita, nga mawawarayan kita trabaho. Pumati ka man ang sering ni Dexter. Tutun-on ito kung magsumat ka. Hain man kita makadto, anak. Nay, diri matuod-tuod nga nanay ko ikaw. Anak, pasaylo ako. Kami ni Dexter. Di rin na mauutro. Ginsasaan ko. Kakalimtan ko na nakon mga ambisyon nga makaasawa kay Enrico nga pareho kan Dexter. Kakalimtan ko na, anak.
kami nga madiniha balay. Nakakabungulit kami nga. Bisan sounds, wari ko nababatian. Balita, oh. Sadya! Arahan man ni Konsor. Himo na Lida. Ay, kakaptan ko na din dito, boss. Ito. Ano yun? May naman ni nakakasangit. Aki. Karaptan ni microphone. Itlog himpugo. Bisan sounds, wari ko nababatian. Bisan sounds, wari ko nababatian. Balita ano? Aw, hain ni Konsor, imo nanay Lida. Tuloyo. Waray pa magtikang paglaba. Nananaribo at imo, okay, nananaribo. Paharo ka daw rin makosala. Dira kasi Aray, papa! Diri ikaw. nananaribo at imo, waray pa magtikang paglaba. Nananaribo pa atuhan imo mga tanom, Ate Sansya. Ano ba? Ano man, Lida? Naihap mo ba kung pirang nga babae ang gindara ni Dexter? Usa ka simana nga wari kami din balay. Pa? Ano ba nga pera nga babae? Waray gad eh. Bisan nga ni Jinsel. Wal ko pa kaniya balay. Bangin ko ano, igsumat ni Lida nga ni Mana Konsura iyo. O di nga ni bangin ka naman mag-review ito na atong CCTV. Ano mat yung makita? Ay, diri na. Diri na, anak. Maram ako nga natapod ako kada kunsur ng Lida. Na diri ka magbubuhat, hindi rin maupay. Mintas waray kami din. Salamat, papa. Natapod ka ako. Salamat pa. Ano man, Lida? Tinuod ba ang ginyakan ni Dexter nga waray ni may gimbuhat nga linurong? Kuahan inin. Oh? Ayaw ako pag-aroki, anak. Lalaki ako. Kuahan inin. Ma, kaya anong halili matiyog yung pipinakanan? Di naman tayo din nakaturo kung gabi. Di ba? Amo tayo siya rin nga mauli Lida nga ni Mana Konsor. Mana Konsor to na ani kung gabi. Amo ba? Sige, Lida. Sid nga imo nanay nga may lukutuyo iya. Importante. Ngan pati gihapon na imo. Pero sano kay ikaw sumatan, imo anay. Kislo ko na ni Sancha. Dito, kay may foreign na nga ipapakilala. Anay. Kislo ko na ni Sancha. Matan, imo anay. Pati gihapon na imo. May lukutuyo iya. Importante. Ngan pati gihapon na imo. Pero sano ikaw, ito ni imo anay na nito na akong susumatan. Kay bangin masina, makuri na. Lida? Dexter, ano to mo gusto nga pagkaon niya na para maluto ko? Pink na pala ka. Prituhal lang. Gusto nga pagkaon niya na para maluto ko? Oray. Okay na kut gatas. Ay lapag Tamisa. Sito ka tamisi. Tamisi. Tamba. Ay lapag. Tamisa ambot. Kung pwede mo tangin. Oh, gatas. Di ka nga mo. Dudu. Ayaw pag tamisa ito, ha? Okay na kut gatas. Oray. Okay na kut gatas. Ayaw lapag tamis ha. Kung pwede butangin guting chocolate powder. Uy, himala. Gatas. Sa bagay, napanervyos ang itong sobrang nakikinapi. Lida, maluwi ka. Ayaw kat pag sumatkanda pa pangan mama para gihapon na yung pamilya. Kaya nakatawa ka. Yung kabaraka, diri. Waray ka. Dere waray. Dere pwede. Ayaw kat, Lida, maluwi ka. Napi. Ang nakikinapi. Lida, maluwi ka. Ayaw kat pag sumatkanda pa pangan mama para gihapon na yung pamilya. Ayaw kabaraka, diri. Pero buhatong panganin niyon iyoging kasabutan. Ada pasan siya na gula kita, Dexter.
maaram ako hinanay waray na plano. Pero ambot kun ikaw, may damo plano para ako hindi rin maupay. Bumati ko na ako ang siring mo. Naghihinanaram ka nga makuha ito na akong pagkababayi. Di rin na, Lida. Promise. Tinuod Sancha. Hala, Oo, konsor. Amo tan sa nga naman ko ni Fredo nga nagbibiling daw. Hinmarasaw iton bugto nga doktor, ang asawa ni Jeanette. Naman ko ni Fredo, karuyag daw Filipina. Pwede mahusay, pwede deri. Basta kuno kay matatapuran nga diri malingo. Mga Hilida, nga akon anak kan imo ginpresentar Sancha. Oo, maaram ko na ko konsor ito yung background. Pero itong problema na ito dito, itong imo anak. Ay, dera ko sure, bangin dere mahiligin po rin riton akon anak. Pagkaya ni gadla konsor, bangin amo to't makabulig nga, mahawas ka mo nga kakurian. Maaram ka konsor, praktikal na yan na itong panahon. Di rin naging papabaw-baw itong kasing-kasing, utok na itong ginggagamit yan na. Ate Sancha, adi na ito na mo kape. Nagtuhong ka man daw kan Kuya Fredo nga dadun ko dinhi. Ay, sakto kaya adi ka dida. Sige, butang ani ito niya kape. Ngan ka dida, oh. Kita ado ito na adi nga picture, oh. Ha? Kita ayin maupay. Oh. Ano man to ni mo masisering, ha? Ito na akong cellphone, oh. Inenlida, kung diri ka, ayaw, waray ko ito mahimok. Waray ako ito mangharukan Sancha, ha? Waray ako ito kalabutan. Ay, konsor? Ha? Foreigner? Wow! Hingkagwapo niya. Disente pagkiton, di diha picture, Ate Sancha. Hino ba inhiya? Usahya nga doktor, taga Netherland. Dutch. Bugti ito tanasawa ni Jeanette nga umangkon ni Fredo. Namimili niyan maarasawa. Ikaw ang kumadiha ako noon na hunak. Bangin gusto mo. Lida, siring ko, waray ko kalabutan ito, ha? Nga, ginsisiring ni Sancha yan, ha? Oo, waray. Nay. Ano ba? Ano ka ba, konsor? Ano ka ba, konsor? Parang guilty man ako, Day. Ano ka ba, Konsor? Nadiri ka? Oo, waray. Isiring ni Sancha yan, ha? Oo, waray. Ano ba? Isiring ni Sancha yan, ha? Oo, waray. Ano ka ba, konsor? Nadiri ka? Uy, praktikal na yan nga panahon. Ayaw ikaw pagpinilipilid. Doktor na ito. Buutan ito sa ring tunumang ko ni Fredo. Karuyag manggod hininiya nga Filipina ko nito niya maasawa. Sige na, Lida. Sugot na. Para ma-text nato ni Jeanette nga masugot na nga magpadara ito imo picture. Nga magkaano ba kamong komunikasyon ini nga doktor? Sige. Okay man niya. Pagkita ko, buutan itong problema kung maruyag bayha akon. Uy! Ano ka ba? Igpara ka na pa ba ito? Maraksot nga ni nangahalin. Ikaw pa ba nga may ibubuga? Sige. May dako didi picture akong cellphone. Mapay na akong kuha. Yawat lang maruyag akon. Nay, umabot nan para akon. Igampo lang nga mainlabin ura-uray ni nga Dutch, ha? Kaya magbubuhat train, magbubuhay. Magbubuhay ngayon. Ito, ano ni, parang magtulong ka na dyan. Parang, ano ka pa ito, malilipay ka na. Parang, ikaw man na nagbili ng kapalaran, warian nanay. Maringas. Agad. Uray ni nga Dutch, ha? Kaya magbubuhat train, magbubuhay. Magbubuhay. Igampo lang nga mainlabin ura-uray ni nga Dutch, ha?
tapan iya, kantran para ako. Nay, umabot na ang para Mabot nan para akon. Mabot nan para akon. Nay, yaga akon. Yawat lamarot lam. Open akon kuha. Picture akong cellphone. Di ako di picture akong cellphone. Maupay na akon kuha. Yawat lamaro yaga akon. Nay, umabot ng para akon. Igampo lang nga mainlabin ura-ura ini nga Dutch kay magbubuhay ray na ka na. Ay, oo, Lida. Pero masumo, di rin ako magtatrabaho din na balay. Ano nga diri Sancha? Buhtan ka gud amon. Diri to may tatabo nga kalimtan ka mo namon. Ulog ka gud hinlangin. You want to marry me? You have to come here in the Philippines to meet my parents? Why not? Go Bali ahead. pa hilida nga nakikikistorya to nga puri. Naruriyag ka po niya. Ay, siring ni Sancha, ang mga buutan daw itong tulin hito nga puri niya. Unta, maruyag gihapon ni Dos. Hilida, so ganitong pagkaruyag ito nga puri ni Raya. Kay waray ruha duha. Dako itong paru pagkaruyag itong ako na anak. Pag-filt na la. Parang bibidyo mo dyan, sugat-sugat. Waray ruha duha. Dako itong paru. Kay waray ruha duha. Dako itong pagkaruyag itong akon anak kaya. Adlaw-adlaw ko dirang nag-istorya sa cellphone yan. Kinpaundang na hilida pagtrabaho dako nga balay. Permi na ininapadara amon yung kwarta nga paarinera. Nay! Lida. Nay! Himatiyo karuglaw. Kari kanya maka-istorya. Bakit? Itapan iya kay Salapi. nay. Tanga pa. Nay! Tanga paariner. Hamon. Lida. Hamon yung kwarta nga paariner. Nay! Ah, Nay, himatiyo. Lida. Kari ka maka-istorya. Pagyakan la, Nay. How are you, mother? I'm fine, Matthew. You. Good. Ako'y magdudugin nga ako ni Ero nga. Ay, Lida anak, kamu na daw itong pag-istorya itong nga puriner. Dirida mo itong akon English. Sige na, kamu na lang itong pag-istorya. O sige, Nay. Dili ka man nakiki-istorya. Basta ang mga tunay, ha? Hiya na. Kay love ko ini. Hello, Matthew. Unta, iyan tinuod itong sering. Dere lang magdinali. Maabot gihapon itong para akon anak nga makakabulig ga amon pamilya. Ay, salamat. Waray madayon ang amon plano ni Dexter. Naanghilan pa kami.